era sa tuva e matada ena sigalevu edaidai. O ira na luveda ka ra tiko na veivanua ni veivakarautaki mai Nadave. CATD mai Nadave. Ka ra sa tu ena vatavata ni lagasere ena sigalevu nikua. Era na laga tiko e dua na sere na Sala ki Kalivari. Tuva ka vaqaqanataka na sere oqo o Qalo Rokotakala. Ena veiliutaki nei Meli Seru. Totoka na kena rairai na cauravou ka ra tiko ena vanua ni veivakarautaki. Na vuli cakacaka duidui era sa kacivi kina me ra qarava ena itikotiko ni veivakarautaki mai Nadave. O Nadave e wili tiko ka okati ki na iwasewase levu o Bau. Dua saka tale mada na vakasausau me da kidavaki ira na luveda koronivuli veivakarautaki mai Nadave. Cauravou ena liutaka tiko na sere, kerea me da kidavaki koya mada na yakavi edaidai, o Meli Seru. Vinaka, kerea dua meda na vakasausau levu vei ira na luveda na vanua ni veivakarautaki mai Nadave. Sa kerei me dua tale mada la na nodra sere ena yakavi edaidai. Veiliutaki nei Meli Seru. Totoka na kena irairai na luveda. Maliwai ira tiko eso na turaga qasenivuli. Maliwai ira tiko na lagasere ena yakavi edaidai. Na isolisoli era mai solia na luveda mai Nadave. E 32 na dola 95 na kena sede. 32 na dola 95 na kena sede. Dua mada na vakasausau levu vei ira. Vinaka, kerea me dua mada na vakasausau levu vei ira na luveda mai Nadave ena sere totoka era sa mai bulagoci keda kina ena yakavi edaidai. Ke dua na wekada voleka duadua sa i Jisu Karisito. Koya sa noda Turaga, sa noda iVakabula. Na koronivuli mai Nadave era vuli kina na sausau vou ni noda vanua lomani o Viti. Ena vuli cakacaka, na vuli tara, na veicakacaka eso. Ka ra na qarava yani na noda Viti lomani ena veigauna eda vakanamata kina. Vinaka vakalevu kemuni na cauravou na mai vakaitavi ena lagalaga sere ni solevu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena loma ni yabaki oqo. Veivakananumi sa tu ga ena vuku ni tukutuku mai na leqa tubukoso ni noda vanua. Me se kua mada ni dua e se veilakoyaki yani ena noda koro turaga. Baleta o ira na tiko mai na koro turaga era sa vagalalataki tiko mai ena gauna oqo me ra gole mai ena delana. Me yacova na 3 na kaloko sa na qai dua tale mai kina ratou itukutuku. Me baleta ga e dua na uneune ka yaco mai Papua New Guinea. Nanumi tiko kina na tamani leqa tubukoso de na yaco mai e dua na ka ena noda vanua. Ia meda tu ga ena noda tu vakavakarau. Au nuitaka ni sa da na ciqoma na itukutuku oya. Qo na vanua na idrodro e dau vakarautaki, na delana oqo e Turaki. Keda oqo eda sa tiko rawa kina. Kerei me kua mada na veilakoyaki me yacova ni sa dua tale mai na nodratou itukutuku. Ena gauna oqo sa vakacagau tiko kina na bose mai na Centenary. Ena mataka era sa qaravi kina o ira sa cavuti, o ira na yaco ena loma ni cakacaka vakaitalatala, era sa mai yacova na ikaono ni nodra yabaki, nodra vakatovolei voli mai ena vuku ni cakacaka vakaitalatala. Ena yakavi oqo era mai qaravi tiko ira na luveda curuvou ki na vuli talatala. Ra sa rawata na kena veitarogi ena loma ni yabaki oqo, ka ra sa qaravi tiko ena gauna oqo. Da vakavinavinaka vei keda da tiko e loma ni rara. Da mai marautaka tiko na nona rawata o Viti na qaqa mai Rio ena vuku ni nodratou qito lewe vitu na luveda. ka da cavuta kina na vakavinavinaka ki vua na Kalou. Veiqaqa ni sere eso era sa mai cauraka na luveda nikua, sa laveta cake na noda vakavinavinaka ki vua na Kalou. Baleta na nona qaqa ga na Kalou, me vaka era dau kaya na dauqito lewe vitu. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku duadua i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Kemuni na turaga, na marama, vuli talatala, nomuni basi sa waraki kemuni tiko e gaunisala. O kemuni duadua ga ni na vakatarai mo ni lako, baleta ni o ni lako cake ki Davuilevu. Cauravou, na goneyalewa, na vuli talatala, ni sa waraki tiko, sa wawa tu nomuni basi e gaunisala. Mo ni sa gole yani ki na noda koro tabu. Kerei me dua tale mada na noda cegu lekaleka ni ra tuvani tiko mai na veimatasere eso me ra mai vakaitavi. Na parokaramu sa volitaki tiko qo ena vatavata ni lagasere vei iratou na cauravou kei na goneyalewa. Ia $1.50 na kena isau. Ena vukea na noda lagasere ena loma ni macawa taucoko oqo. Oh, no, sorry. Kerei me dua tale mada na nodratou sere me ratou na laga vei keda nikua. Kemudou na gonevuli mai Sila, ira na gone, ira na turaga, na marama, na usori tu na veiyasai vuravura, mai Kuku, mai Nakelo, mai Veitale, era saravi kemudou toka mai na gauna oqo. Dou lagasere sara vavinaka. Da vakavinavinaka vua na turaga qasenivuli liu mai Sila na nona veituberi vei ira na lewe lagasere. Vinaka vakalevu na sere. Dua na gonevuli mai Sila. Dina na qaqa ni sere ratou tinia tiko kina na luveda mai Sila. Ke dredre na sala, ia meda yalodina tu ga. Vinaka vakalevu Masta Walesi. Dua na daunisere rogo na noda koronivuli vei Lotu Wesele Viti eso, eda dau kauti ira mai na veigonevuli ena veikoronivuli lotu eso. Ia eda vakavinavinaka ni sa tiko mai Sila ena loma ni yabaki qo. Rawa ni kauti ira mai na gonevuli mai Sila me ra mai itavi ena Solevu Lagalaga Sere ena 2016. Vinaka, sa i vei koya na levu ni matasere ni veikoronivuli era mai lagasere na siga nikua. Da vakavinavinaka vei iratou na turaga ni lewa ratou dabe na siga taucoko edaidai. Semi Dalituicama, Apece Tamani, Peceli Galuvadua, tavi levu eratou mai qarava ena siga nikua. Kerea meda vakasausautaki ira mada, ratou na turaga ni lewa ena siga nikua. Da sa vakanamata tiko yani ki na lagasere domo dua, domo tolu kei na domo va, ka ra se register tiko ena gauna oqo. Dua mada na cegu lekaleka me ratou veisau na turaga ni lewa. Vinaka, dua saka na itukutuku me tukuni vei keda na tiko e rara nikua ni sa mai laveti na vakatatabu ni gole yani ena noda koro turaga ena vuku ni tsunami, da vakavinavinaka kina. ni sa mai laveti tale na vatatabu ka itukutuku mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa ena yakavi edaidai. Kevaka ni na rai yani ena yasana i SMPS, tiko kina dua na valelaca vulavula ka cere sara toka na kena irairai. Ia na nodratou vakatunuloa na komiti eratou qarava tiko na rara. Vei keda kece eda na vinakata na veika eso me baleta na noda dui vakatunuloa, me baleta na livaliva, na wai, na veika taucoko me baleta na rara. Ratou sa dabe tiko kina na kena komiti ena vakatunuloa vulavula ka tiko ena yasana SMPS, cere sara tiko. Kerei meda na rairai ga yani kina, da lai raici iratou na komiti.